Okay. Wait, I'm flinking out. Gwnaf efo na, ti'n o, Cant Jones, Heredon. Fy'n hilarious. Okay. Yeah? Oh, she's iawn. I know. Like, go on, off you go. Dweud y tro. Jones, Heredon. Yeah, please my glasses are dirty. Oh, Jones, Heredon. Right, all right, okay. Right? Okay. Right. Jones, Heather Jones. Jones, Adam Jones. Fi ddim yn mynd I roi nhw nôl. Okay. Penblwydd hapus i'r Cymdeithas yr Iaith. God, fi wedi gweithio iddyn nhw dros y blynyddoedd ers y dechrau falle. No, ddim quite ers y dechrau. A mae nhw wedi bod yn dda iawn I fi yn rhoi gigs I fi. Lle oedd pobl arall, pobl eraill yn rhoi lan. Mae olygu lot I fi, achos dwi wedi dysgu siarad Cymraeg. A dwi yn defnyddio'r Cymraeg bob dydd. So, Penblwydd hapus a diolch am yr holl waith. Jones, Heather Jones. Yeah, Penblwydd hapus I Cymdeithas yr Iaith. Mae'n sylfaen arbennig bod ni wedi bod yn dyfflu ar 50 mlynedd a gobeithio bydd 50 mlynedd arall dyn ni a bod ni'n gallu cefnogi talent fel Heather Jones yn y dyfodol. Fydda fi wedi marw erbyn hynny yn anffodus. Na, chi ond yn 21 na cha. <nacha? laughs>